Stori 1. Bynji Jymping. Fi ddim yn gwybod siwr ath dolyg efo chi. Pethau eitha diams. Diwrnod dolyg gaethon nhw wthach o'r aw yn nghanol Prynhawn. Roedd Gwynn eisiau trio'r electric drill pan oedd y Mrs yn gwrando ar y Queen. Y Mrs enillodd. A pob peth yn dawel pan dorodd I lid y drill efo efail bedoli. Nath Gwynn godyn gynnar ar fore Boxing Day a mynd ati I drwsio'r lid y drill. Ar ôl gorffen, oedd e'n eistedd wrth y tân gyda bowlen o fara llath pan nath y Mrs sticio'i thig yn y drws. Dwch a meddwl eich bod chi'n mynd I eistedd a'ch trwyn yn tân drwy'r dydd. Dwi wedi hen flino ar yr hen bywyd tawel yma. I ni mynd mas i'r awyr iach a wneud rhywbeth cyffroes fel dringo'r mynyddoedd. Dringo mynyddoedd? Meddai Gwynn. Sai fi'n mynd I ddringo. Faint o fynyddau chi'n meddwl bod chi'n mynd I ddringo mewn dwrnod wir? A beth arall? Meddai Gwynn. Sai I mynd I fynydda. Dwi'n mynd yn ben isgafn hanner ffordd lan step bladder fynyw. Sai'n symud o fan hyn. Diwrnod eistedd flan tân yw Boxing Day. O! Meddai'r Mrs. Be arall byddech chi'n licio wneud heddi, os byddech chi'n cael eich ffordd eich hunan? Wel, a bod yn hollol onest, Meddai Gwynn. Fydden ni'n licio mynd ar ymhen bach I Aberystwyth am spin yn y car. Ac wrth y pier a breuddwydo bod da fi ddigon o arian I allu byw yn y Breision. Gaeth Gwynn fel ateb. Ych chi yn mynd I Aberystwyth ar ben eich hun? Eithwch chi ar goll yn lledo mas o Asda? O, ar dyn bach na'n llwytho I Nissan Micra I meddwl I fod e'n drysu ar ôl eich gweld chi mynd rownd am y 7fed tro. Ie, wel, wyn I ffili ffeindio'r exit o'n I. Meddai Gwynn. Cam gymeriad eitha naturiol I ddyn o'n Oedran I. Weithiau, chymod, pan fyddai'n dod mas o'r siop, byddai'n yn cofio le nes I barco. Mae ddigon hawdd sbwto'r dynion dros I 60s yn dod mas o Asda. Maen nhw'n sefyll yn ganol y car park yn wylio am I car. Tawelodd pethau yn funud a dyma Gwynn yn codi yn mynd â'i fowlen i'r sinc. Dyma'r Mrs yn ei ddilyn. Mae pawb yn mynd mas ar Boxing Day. Meddai. Mae Charles drws nesa yn mynd â Beryl I gerdded dros y preshelau. Gadwch iddyn nhw fynd I gerdded gwmyd maen nhw eisiau. Gadwch iddyn nhw fynd I fynydda, ys bod nhw wedi'r rhywi o top I pennau lawr I sitinau. Meddai Gwynn. Beth I bod arnoch I fenyw? Rhyw nonsens yw rhywbeth fel hyn. I chi wastod eisiau wneud fel mae pobl arall yn wneud. A beth arall? Sda ni ddim y gyr I fynd I fynydda? Sa I mynd I ddringo ar ddwrnod fel heddi heb gwd par o dampons am yn rad. Dampons? Meddai'r Mrs yn goch I gyd. Dyma hi'n troi at y ffinest a dechrau eto. Le mae'r dyn anturiaethus nes I briodi dros 30 o flynyddoedd yn ôl? Dyn cyffroes, oedd eisiau rhoi y byd ar dan. Dyn bach dewr efo breuddwydion mawr. Dyn efo asgwrn cefn, fasa'n fodlon mynd I Affrica I hela hefo'r llewod. Dyn cefn syth, oedd am sefyll yn yn ochr I bob cam o'r ffordd. Dyn fysa'n ymddiffyn ni rhag bwystfilod rheibus. Le mae'r dyn hwnnw heddi? Mi ddwedai wrthoch chi le mae e. Mae e'n halau Boxing Day a'i drwyn yn tân. A dweud y gwir, roedd Gwynn wedi cynhyrfu braidd. Doedd e ddim yn gwybod beth aeth drosto, ond dyma fe'n clywed ei hun yn gweiddi. Reit, de! Meddai Gwynn. Reit. Dwi eisiau antur I chi, ha? Bydd yn gosau chi beth yw antur? Ble ni mynd?
Medde'r Mrs. Bynji Jymping. Meddai Gwyn. Bynji Bliming Jymping. Ha, fe ddangosau i chi. Bynji be? Medde'r Mrs. A dyma Gwyn yn esbonio iddi tra roedden nhw yn y car. Roedd Gwyn yn nabod rhywun yn Abergwaun, oedd yn mynd efo'i wraig bob penwythnos i daflu hunain oddi ar bontydd a chlogwyni. Bob Lemming oedd ei enw e. A dyna lle ro'n nhw bore Boxing Day yn tynnu lan tu fas i di Bob a Mrs Lemming. Rhyw foi bach llwyd oedd Bob, fasech chi ddim yn meddwl o edrych arno, fe bysaf fe'n taflu hunan o'r stepen drws ffrynt. Aeth Gwyn a'r Mrs efo Bob i'r garej. A dyma fe'n esbonio, to dim rhaff oedd rhywun yn defnyddio, ond rhywbeth tebycach i rybr a lastig ti cymysgu. Dyma fe'n dangos siwt i roi'r harnes rownd eich canol a rownd eich trad, a sut i fesur faint o rybr i uso i wneud y naid. Gad i'r rybr fynd i'r gwaelod. Meddai Bob. Lle byddwch chi'n landio, a wedyn i dynnu fo i fyny rhyw 2 drodfedd cyn gwneud yr adjustments i be bennach i Mae'n. Ond chwel, mae wraig o, mae'n 2 stôn ar 10. Meddai Gwyn. Ydy peth fel hyn yn saff, gwedwch? Os dim gwaniaeth, fes e'n 20 stôn. Meddai Bob, a dangos i Gwyn eto sut i wneud yr adjustments i bwysau'r corff. Wel, gwedwch wrtha i nawr. Meddai Gwyn. Unwaith bod un yn danglo rhyw 2 drodfedd o'r gwylod, so mae dyn yn dod nôl lan. Oh, easy peasy. Meddai Bob. Os eith y Mrs drosodd i ddechrau, fydd rhaid i ti gollwng un dyner ar ôl iddi stopio. A wedyn geith i gerdded yn stedi i fyny'r top, mwyn i ti cael go. Gaeth Gwyn ddarlun cli. Gewn ni fenthyg rein, de? Meddai Gwyn. Diw, gewch. Meddai Bob. Mae mam y wraig yn dweud ac o ginio heddiw. Ho, roedd i'r gorau Bynji Jymping llynydd. Mae'r ein graderus. Mae'n 89. Ar ôl ffarwelio a Bob, eithon nhw o Abergwaun i gyfeiriad Abereithi ac ar ôl cyrraedd y traeth, troi i gyfeiriad y Morlun Glas. Roedd yna dipyn o bobl yn cerdded fyny. Dyma Gwyn a'r Mrs yn parco yn ymyl hen fan hufen iâ. Roedd y caffi di cau wrth gwrs, Covid. A dyma nhw'n tynnu'r hen flasks math unwaith yn ragor a dechrau cerdded. Dyma Gwyn yn cerdded i ymyl y dibyn ac edrych i lawr. Daeth rhyw hen ofn drosto'n sydyn a dyma fe'n cofio pam nad oedd e'n rhy hoff o stepladders. Siŵr bod chi eisiau gwneud hyn? Gofnodd Gwyn, ond roedd y Mrs yn ei element. Odw glei, yn dyw bywyd yn gyffroes. Ar ôl mesur, dyma nhw'n mynd ati i roi'r harnesu amdanynt a chlymu'r bynjis wrth bostyn. Y Mrs ar yr ochr chwith a Gwyn ar yr ochr dde fel bod nhw'n gallu gweld ei gilydd. Anrhwydfedd ar 20 o'r top i'r gwylod. Meddai Gwyn. A well i fi teco'r adjustments. Gadwch fi mawr yn stedi, fel oedd Bob yn gweud. Dwi'n mylico jerco. Meddai'r Mrs. Wedyn mi dda i nôl lan i fyny'r hen lwybr bach troellog na, a wedyn gewch chi gorn. Reit, I chi'n barod? Meddai Gwyn. Nawr nefar. Meddai'r Mrs a gweiddi. Geronimo! Cyn taflu ei hunan dros ochr y dibyn,
Dyma Gwynn yn hanner cae ei lygaid a pipo dros yr ymyl a'i gweld hi'n mynd fel cath i gythrel i gyfeiriad y creigiau ar y gwylod. Wel, doedd e ddim yn gwybod beth dath drosto, ond wrth edrych lawr, dyma fe'n teimlo'r bara llath yn corddi yn ei stumog. Dyma fe'n colli balans, a lawr ag e! Roedd e hanner ffordd i lawr pan basiodd y misys ar ei ffordd yn ôl i fyny ar y Bynji yn achwyn rhywbeth am ei dannedd gosod. Ond oedd ganddo dim amser i siarad, achos oedd e'n gweld y creigiau cyntaf yn dod yn nes ac yn nes, a myndra be fydde'n hito'r creigiau gyntaf, Gwyn neu'r bara llath. Just pan oedd e'n meddwl i bod hi wedi canu arno, dyma fe'n teimlo'r harnes yn tynhau am ei wregis, a theimlo hun yn mynd yn ôl i fyny. Roedd y hanner ffordd yn ôl lan pan basodd y misys ar ei ffordd nôl lawr eto yn dal i gonan am ei dannedd gosod. A felly buon nhw rhyw hanner dwsin o weithiau yn pasio ei gilydd fel dau bri copin nes dod i stopio'n daclus tua 2 droedfedd o'r gwylod. Ar rhyw Boxing Day felly oedd hi, hongian a'i pennau lawr a'i traed i fyny, dros clogwyn, yn sbio ar ddannedd gosod y misys a gweddill y bara llefrith. Oeddi hyn yn ddigon o antur i chi? Medde Gwyn. Se'n gwell dych chi fod gytre eich trwyn yn y tân? A pam ddiawl na ych chi'n gwisgo, pan os ych chi'n gwisgo trowsus fenyw? Ych chi'n gwisgo trowsus y bwti'r tŷ, gwisgo sgert ar ddwrnod fel heddi, a honna'n hongian rownd eich cluste. Dwi'n siŵr bod y pobl na sy'n lan top yn meddwl bod chi'n edrych fel shuttlecock. Dwedodd hi ddim byd. Fod Gwyn gyda'i ben i lawr a'i draed i fyny, roedd e'n gallu gweld yn amlwg bod criw o casglu ar y top yn edrych lawr. A rhaid bod na rhywun wedi ffonio achos doedd yr helicopter ddim yn hir. Boxing Day nesa, dwi'n mynd i drial perswado'r misys i gael antur o ddifri. Dwi'n mynd i fentro prynu pacin o gardau. Stori 2. Cadw mewn siap. I chi yn mynd yn dew? Edder, Mrs. i'r dwyrnod o'r blaen. Chi'n dewhau, rhywun peth a twrci nadolig. Mae'n amser i chi gymryd exercise. Exercise? Dwi'n cael digon o exercise yn cerdded i'r banc. I ol arian i chi o'r twll yn y wal. Mae Charles drws nesa'n chwarae squash 2 noson yr wythnos. I chi, neu dim darnos on iste a'ch twyn mewn papur newi. Wel, mae pethau mynd i newid. Fe driodd roi ei big yn ôl yn y papur, ond erbyn hyn roedd y misys wedi dechrau codi stem. Dwi'n mynd i Marks and Spencer's fori i brynu tracksuit i chi. A dwi wedi bwco 10 o wersi slender at 60 yn y ganolfan hamdden newi na. Pwy liw i chi boen? O'ch chi brynu sky blue pink. Dwi'n meddwl, dwi ddim yn mynd i wisgo tracksuit, na dwi wedi mynd i fynd i'r ganolfan hamdden. Ond wedi'n iwsydd o ddadle gyda'r misys pan wedd hi wedi rhoi meddwl ar rhywbeth. Roedd hi fel ci ag asgwrn. Ar noson wedyn, a ryw de bach beirisgafn o fwyd cwningen a sleisen o ham denne, ath y misys i newid. Dyma Gwyn yn eistedd lawr fel arfer i ddarllen y papur, a coesau'n debyg iawn i geffyl gwedd.
Beth iawl ydi reini? Meddai Gwyn. Legwarmers. Meddai'r Mrs. Dyna mae pawb yn wisgo heddi, legwarmers a ski pants. Dych chi'n ddim yn allan fel asio? Meddai Gwyn. Dych chi'n debyg iawn i ddau fag o sprouts. O, trystoch chi i sboilo pethau. Ma'ch tracsewt chi ar y gwely. Ryswch chi newid neu fyddwn ni'n hwyr. Rhyw hen beth bach Mae'n oedd yn cymryd y dosbarth. Dechrau gyda redig yn yr unfa. Welodd Gwyn eriod y pwynt. Pwrpas redig ydy bod ganddoch chi'r rwle i fynd yn gloi. Cerdded o gwmpas y lle wedyn ar flaenau trad a troi i breichau fel melyn wynt. Reit! Meddai'r hen beth bach Mae'n. Dwi eisiau chi gyd i blygu lawr a twtach traed, heb blygu'ch beliniau. Gath y misis drafferth i dwtsiad a'i ffengliniau, heb sôn am busau thrad. Meddai Gwyn. Eidiwch a plygu rhy bell. Meddai Gwyn. Na fydden nhw'n weddol fod eclips yn Llanbed. Come on! Meddai'r llipryn. Oh, come on, na i cyfri. 1, 2, 3, 4, 5. Rywsut, fe wnaeth Gwyn lwyddo i fynd i lawr. Ond nes i fethu i'n glir i godi fyny. O, diawl, aw! Be sy'n bod yn o'ch i ddyn? Meddai'r misis yn chwyrn. Sythwch! Fedrai ddim. Meddai Gwyn. Ywys i clec. Dwi'n siŵr mod i wedi torri asgwn yng ngewn. Wel, o'n i'm yn gwybod bod i'n ei gael, dych chi. Meddai'r misis yn gas. Mi ffona i am ambulance. Dwi ddim yn mynd i fynd o fan hyn mewn ambulance. Meddai Gwyn. Byddai'n destun sport trwy'r ardal i gyd. Bydden nhw'n sgwennu penillion digri a drodd minister ddiodau. Gerddai o fan hyn. A dyma Gwyn yn ei chychwyn i o'na yn ei ddyble, a cewn i ddwylo fe'n crafu yn erbyn y llawr. Doedd Gwyn a'r Mrs. ddim yn bell o'r tŷ, pan welon nhw griw o foes ifanc yn pwyso ar wal ar gornel y stryd. Roedd Gwyn yn ei clywed nhw'n rhyw bwffia'n chwerthin pan bydde'n paso heibo. Oh, mae gormod y boen dy fi ddweud dim byd wrthyn nhw. Ar ôl iddyn nhw baso heibo, dyma i... Hei, drychwch boys. Mrs Williams di prynu mwnci. A dyma nhw'n rhedeg lawr y stryd dan chwerthin. Yn oriau man y bore, bu raid i'r Mrs. ffonno am yr hen Dr Hughes. Ac oedd e'n dod lan y star mewn uffach o dymer. Nawr, gwrandwch chi ma, beth yn y byd mae dyn yn ei oed ei amser yn neud yn mynd i dreial twtsiau drad wir. Gwrandwch, cymerwch 2 ysbryn, a sy'ch chi moyn cadw mewn siap, gwrandwch arna i nawr, prynwch gi, a cerwch a hwnnw mas y wac bob nos ar ôl swper. A mas a fe a slymio'r drws. Y bore wedyn, roedd Gwyn yn ddigon da i fynd i'w waith. Fi'n gadael y tŷ, dwedodd y Mrs. Hughes yn llygad i le. Dwi am brynu ci i chi'n bresant. Siwt a nifer byddech chi'n lico? O, brynwch beth eich lico chi. Sa'n hyd o. Meddai Gwyn. Brynwch giraff. Dwi ddim yn mynd â un a nifel am dro. Amser i ddyn ffefyrio y digar nos.
Nid amser i gerdded y strydoedd efo rhywbeth yn sownd oedd gadwyn. Gewn ni weld am hynny. Medde'r Mrs. a chai'r drws yng ngwyneb Gwyn. Ond yn ystod y dydd, fe dyfodd y syniad o fod yn berchen ar gi ar Gwyn. Ac ar y ffordd adre, roedd ganddo ddarlun clir yn ei feddwl ohono'n cerdded i lawr y stryd gyda clamp o Alsatian yn tynnu ar ei jain a Gwyn yn ei orchymyn. Il Bruno! Roedd Gwyn ar fi'n rhoi ei allwedd yn y drws ffrynt pan glywod e ryw hen gyfarthiad Mae'n, tebyg i Miss Jones Lancaster House yn peswch pam oedd anwyd arni. Ar ôl agor y drws, dyma'r peth typica weloch chi eriod i lygodyn fawr wedi cael bath yn cyfarch Gwyn ac yn cyfarth a chwyrnu rownd i sodle. Beth iawn yw'r peth hyn? Medde Gwyn. Mr Pincws yw hwn. Medde'r Mrs. Yn diwen i'n bach pert. O, mae fe'n gariad i gyd. A ribon bach pinc yn ei walltu. O, mae e'n bert. Fydden ni'n medru fita fe. I fita fe? Medde Gwyn. Dasech chi ei ffrio fo a roed i ar dost, fes ddim digon na yn bryd Robin Goch. Beth dod drostoch chi brynu peth fel la? Wel, toi ti waw, Mr Pincws. Medde'r Mrs. Maen nhw fasio nawr. Dyma Gwyn yn cael drws ar y ddau ac eistedd lawr yn y back kitchen i ddechrau llarpio hanner tomato a'i gynllunio siwt oedd yn mynd i referso'r car dros ysglyfath bach pan fydd ddim y mas yn yr ardd. Ar ôl noson lle cafodd Gwyn mewn 20 mlynedd, daeth yn amser gwely. Ac ar ôl i'r misys weid nos da wrtho fe a'i gusanu fe a rhoi blanced drosto fe, o'n nhw'n mynd lan lofft. Ond fydd oedd e'n lan a chysgu, roedd ei fola fel storom derannau. A fysa ni'n ddyn a digon o arian yn cynnig 100 pint am blatiad o jips a hadog melyn. Glywodd y cloc yn taro bob awr. Ychydig wedi 3, dyma Gwyn yn cofio bod e wedi gweld tamed o gacen nadolig ar ôl mewn bocs cream crackers yn y back kitchen. Roedd y Mrs. yn cysgu'n braf, a dyma Gwyn yn sleifio i lawr y grisiau a, heb ole, yn trial ffeindio ei ffordd ar draws y gegin, pan glywodd gwaedd fel helgi'r basgyfil yn atseinio drwy'r tywyllwch. Dyma'r misys yn rhuthro i lawr y grisiau, troi'r golau ymlaen a mynd yn syth am y basged. O'r hen fi'n creulon a'i drad mowr wedi dymsgil ar Mr Pincws. Meddai, ac yna cusanu'r belen o flew oedd erbyn hyn yn udo ac yn llyfyn bob yn ail. O'n i eisiau aspirin? Medde Gwyn. Mae Dr Hughes wedi gadael hanner dysyn. O, llancwch nhw'ch hunan. Medde'r Mrs. Mae Mr Pincws a fi am mynd i'n gwely. Gewch chi gysgu ar y soffa. A dyna lle oedd Gwyn yn cyfru'r oriau tan y bore ac yn teimlo poen yn ei gefen bob un o hyn. Roedd ei stumog yn corddi o'r feddwl bod yr hen beth bach wedi cymryd ei le fe yn y gwely. Ac hefyd yn rwmlan am fod i eisiau bwyd. O'r diwedd, dyma hi'n gwawrio, a Gwyn yn clywed nhw'n codi. Aeth ein brecwast. Gewch chi un sleisyn denau o facwn i frecwast a hanner mushroomen a cwbl bach o ffa. Meddai pan dath Gwyn lawr to. Roedd hi'n fore braf a'r Mrs. wedi gadael drws y back kitchen led ar agor,
ac oedd Gwynn yn clywed yr adar yn canu. O be mae o wedi gael? Medde Gwynn. Mr Pincws, mae Mr Pincws wedi cael bwyd sbesial allan o bucket ffansi. Dim ond y gorau, Mr Pincws. Tenau neu beido roedd sleisyn o facwn yn sleisyn o facwn, ac roedd ceg Gwynn yn diferu. Ond jyst cyddoedd y stico'r fforc yn ni, dyma fy'n sylwi ar Mr Pincws yn eistedd wrth ei droed gyda'i ben ar un ochr. Dyma Gwynn yn edrych i fyw ei lygaid a dangos i ddannedd iddo a gweud stymiau chwyrnu heb nid sŵn a ofni'r Mrs glywed. Mewn chwinciad, roedd e wedi neidio'r lun Gwynn a wedyn ar y bwrdd a chipio'r sleisyn o facwn y mas ag e fel shot a Gwynn ar ei olau gorau fedrodd e drwy drws y back kitchen a mas i'r ardd. Roedd ei glistedd e wedi pigo nôl a'i riban bach pinc yn chwifio yn yr awel. A ofen i wneud i am y iet gefen. Mi gai e nawr. Medde Gwynn wrth ei hunan. Ond un bitwodd Mr Pincws a fethyn syth drwy railings yr iet. Doedd Gwynn ddim yn gwybod os yn gynnar neu yn hwyr oedd y bus 7 o'r gloch yn dod lan y ffordd. Canodd y dreifar y corn, a glywodd Gwynn y brecs yn sgrechian, a fe aeth Mr Pincws yn syth dan y bus. Ac allan yr ochr arall dim gwaith, a chario mlaen fath y milgi mas o drap. Ar ôl ddod o hyd i Mr Pincws, wnaethon ni penderfynu roi'r diawl bach i gatre mwy saff. Mae e gyda rywun sy'n byw yn tŷ gyda iat solid, yn y dref drws nesa. A welon ni beth wedyn, na'r sleisyn o facwn. Ond mae yna ochr ole i bob stori. Mae'r fasged ar lid ar bowlen fwyd wedi mynd i'r RSPCA. A mae'r ddwy dracwysg wedi mynd i Oxfam. Dwi'n ôl yn y gwely yn y loft ffrynt, a dwi'n dal i wneud yn gorau i gadw mewn siap. Stori 3. Holidays. Oedd Gwynn newydd lenwi geg gyda fflwm pwdin pan wnaeth y Mrs godi oddi wrth y bwrdd. Gewch chi olch i'r llestri. Dwi'n mynd ar y we chwilio am holidays a pheidiwch ag iwso gormod o fferi liquid. Holidays? A ddwrnod dolig? Be sy'n bod â chi? Mae pawb yn gwybod rhwng y pwdin a'r cwîn yw'r amser gorau i gael bargen holiday. Meddai, a gadael Gwynn i glirio'r llestri. Ond da ni ddim wedi tynnu'r cracker eto. Meddai Gwynn yn gweiddi ar ei hôl. Gewn ni thigni ar ôl te. Medde'r Mrs yn galw o'r lounge. A chofiwch olchi Santa a'r carw a'i cadw nhw'n y drôr tan y dolig nesaf a pheidiwch â chael dŵr mewn i'r marigolds. Mae Gwynn yn tynnu'r cracer ar ben ei hun a thrio peidio gwneud clec. Beth oedd y dyn eira yn neud yn y sach fwron? Pigoi drwyn. Pwy sy'n sgwennu rein? Meddai Gwynn wrth unan. Wil Morgan? A dyma fe mynd ati i glirio'r llestri brwnt. Mae rhaid i mi olchi nhw yn yr ordor iawn a roi nhw i ddringo ar ochr y sinc. Y platiau mawr, wedyn y side plates, wedyn y disglau pwdin, wedyn y disglau veg, a wedyn y cillydd, a'r ffyrcs, a'r llwyau, yn y drefn yna. Wedyn y disglau casserol,
wedyn y tyn rhostio a'r sosbenni yn ola. Weithiau mae'r misws yn checo mod i'n gwneud y pethau yn y drefn iawn. Dyma Gwyn yn torchu'r llewis a dechrau gwneud bubbles yn y bowlen golchi. Yn benderfynol o wneud jobyn reit dda, wedi gyda Royal Albert a'r Pyrex a'r sosbenni Feiners. Roedd Gwyn i fyny at ei benelin mewn trochion sebon, pan ddari'r misys sticio ei phen dros ei ysgwydd. Dach chi'n ffansio turci? Dwi'n llawn dop, rydyn ddim bwyta tamed arall. Meddai Gwyn yn ddifeddwl. Y wlad, nid y deryn. Dach chi'n ffansio 10 diwrnod yn Twrci? Dim ar ôl cael yn neud yn o tro diwetha, gan y siw siain scammers, yr hen fois bach na'n gollwng brwsh glynhau sgidiau lawr, a finne fel ffŵl yn ei godi a roi yn ôl iddyn nhw, gyda Gwyn. Wnaethon nhw lynhau sgidiau'r ddau ohono ni mewn chwyntiad, a bob esgyd yn y cesis wedyn, hen dric dan dyn. Sawl Turkish lira wnaeth hwnna gostio fi. Gweld diniwed yn dwad gyda nhw. Fasa trefeiliwr proffesiynol fasa man of the world ddim wedi cael ei ddal fel yna. A heb law amdana I, fasa chi wedi prynu timeshare yn sgwar Sultan a Hamed. Fysech chi ynglwm martha fe am byth. Fatha chwrdd wedi lyffeitheirio. Mae nŵr i mynd yn oer. Meddai Gwyn, a sgwrio'r ddisgil bwdin, efo mwy o ffwrs nag oedd yn angen heidiol, efo'i sbwnj bach melyn. Iti, mae yna fargen i gael yn Istanbul. Y fe well a fi eistedd y tŷ. Diflannodd y misys yn ôl i'r lounge mewn hyff, ac adael hefo disgliad a'r sosban. Oedd Gwyn hoffi golchi llestri. Mae yna rhywbeth bod hawo iawn yn ei gweld nhw'n sglinio. Roedd e'n meddwl bod golchi llestri yn beth positif. Dwi'n dechrau â'r llestri brwnt a gorffen â'r llestri glân. Beth sy'n well, ac anyway, mae'n rhoi cyfledd i wisgo'r rubber gloves. Roedd y rubber gloves melyn yn matio'r sbwnj. A thra roedd e'n gwylio'r enfys o liwiau yn y bubbles, roedd e'n cael cyfle i feddwl am pam nad oedd e'n hoffi holidays. Roedd gas gan Gwyn gorwedd ar lan y môr yn torheilio. Dwi'n llosgi'n rwydd yn rhael. Tro diwetha roedd Gwyn ar y traeth mewn trunks, roedd na ryw fenyw yn edrych arno, a throi at ei gŵr a dweud, Dyna beth nes I anghofio'r siop gemist. Cotton buds. Dyma'r misys yn dod nôl i'r gegin. Beth am torri melyn ost? Buodd bobl drws nesaf yn o'r llinau ac eithon nhw amser bendigedig. roedd Gwyn yn teimlo fod y mynedd y misys yn pylu. Dyddiau yma, mae yna enw I bob storm. Tywydd drwg roedd pobl yn ei alw fer slawer dydd. Roedd Gwyn yn teimlo bod storm yr misys yn codi, a dyma fe'n rhoi ben I lawr a sgrwbio. Reit, dwi'n mynd I fwcio holidays os ydych chi'n lico ble ni'n mynd neu beido. Os ydych chi ddim eisiau dod, fe a I ar rywun drws nesaf. Roedd Gwyn ddim yn lico hedfan. Roedd yn ei wneud yn sâl. Dyma Gwyn yn gorffen y llestri. Ac roedden nhw'n edrych yn bert ar y draener. Royal Albert yn sgleinio a'r sosbenni fel newydd, a dyma Gwyn yn tynnu rubber gloves yn ofalus a roi nhw o dan y sinc a mynd ar flaenau ei draed drwodd i'r lounge.
Roedd y Mrs. yn eistedd wrth y cyfrifiadur, yn gwenu o glist i glist. Dwi wedi cael bargen 400 pint o ddisgawnt a fydd ddim rhaid i chi hedfan. Cruise ar y Rhain o Maint i Colon. Ond siwt hwn yn mynd i fynd yno? Straeon i Lundain a wedyn yr Eurostar. Cruise ar y Rhain, Ia, mae'n ffrawlain. Ydy rhi fi a ni fynd ei bacio ta byddwch yn gwrando ar y Queen? Just am y bach i ni ddim yn mynd am y Pasg. Mi ddaeth y Pasg. A mi ddaeth tacsi ar gyfer y bore i cymeryd nhw i'r stasiwn. A wedyn doth nhw i tren i fynd â nhw i Llundain. I ddal y connection i St Pancras. I ddal yr Eurostar. I Frwsel. A wedyn i'r Almaen. Erbyn y prynawn, roeddwn nhw ar fwrdd y llong. Y Mrs. oedd yn edrych ar ôl y gwaith papur i gyd. Y pasport, popeth. A'r unig ddoi garden oedd gan Gwynn i boeni amdano oedd y carden credit ei hunan a'r garden plastig i agor drws y cabin. A'r Mrs. oedd yn planio pob peth pan oedden nhw'n mynd ar ei holidays. Roedd hi'n cynllunio rhywbeth fel jwrnal bach, beth i weld a beth oedd yna o ddiddordeb. Ar ôl iddy'n jecio i mewn a rhoi y cases yn y cabin, y job y cyntaf oedd cyfarfod y criw a gweddill y passengers ar dec 3 i gael gwersi sut i wisgo siaced achub mewn argyfwng. Oedden ni debyg i suddo? Meddai Gwynn wrth y Mrs. Oedd i'r llong ma'n saff? Wrth i bod i. Ond fedra i ddim dweud yr un peth amdano chi, eich chi'n mynd dros ben llystri weithiau, fasai'n ddigon roedd i chi fynd dros ben y safety rail. Sa i mynd yn agos at unrhyw rails, bydda i'n aros ar ganol y llong. Ar ôl y gwersi iechyd a diogelwch, eithon nhw i newid i'r gladrags cyn cael cuno nos bendigedig yn y Water Reflection Fine Dining Suite. Ac ar ôl cael drased bach o shot and off dip-up, ro'n i a'r Mrs. yn barod am y byncs. Roedd bync y Mrs. yn gwichian nawr ag yn y man. Reit, mae da fi spanner yn ynghys, roi ei service iddo fe nawr os chi eisiau. Newch chi ddim o'r fath beth os bydd y bync eisiau service mae gai i rywun well i wneud y job. Roedd hi'n fore braf pam wnaethon nhw godi, ac ar ôl brecwast, nath Gwynn wisgo i gap llongwr oedd e wedi prynu mewn siop elusen yn dre, ac ath y Mrs. ag e i eistedd ar y top deck i fwynhau'r awyr iach ar olygfa o afon fawr yr Almaen. Yn fama, dath i Gutenberg ddefeisio'r graffi yn 1448. Meddai'r Mrs. yn dechrau swnio fel ysgol feistres. Heblaw am Gutenberg, fasa na ddim llyfrau. A wedyn pan oedden nhw'n pasio Wiesbaden, dyma hi'n dangos castell biybrych i Gwynn. Yn fama, maen nhw'n cynnal y tournament ceffyler yn wleidiol. Mae Wiesbaden yn le da am rheumatig. Dwi'n gwybod. Dwi ddim ond wedi bod yma am 2 funud, a dwi wedi cael ei wared yn barod. I can plig, but I can't syth. A dyma'r Mrs. yn chwerthin. Oedden nhw'n dechrau ymlacio a mwynhau eu hunain. Mae dy fi gwyliau gweud mod i wedi werthu'n digon plentynydd pan wnaethon nhw hwylio heibo Hayden Fart ar y starboard side. Ac felly bu, gwledda, cysgu, chwerthin a mwynhau golygfeydd yr rhain, y cestyll, yr eglwysi a'r cof golofnau. Yr awyr yn las a'r haul yn gynnes. A'r Mrs. a Gwynn yn joio'i hunain,
nes cyrraedd Rwdysheim, lle roedden nhw i aros am ddiwrnod a noson cyn hwylio i weld Lorelei, Coblentz a Bon, a wedyn ymlaen i Colôn. Yn Rwdysheim, gaethon nhw wahoddiad i ddarlith ar wneud gwin. Mae'r dre yng nghanol y gwynllanodd, a mae'r gwin, medden nhw, heb ei ail. Cerwch chi mi gael amser i fi fy hunan. Newch chi fwynhau darlith ar wneud gwin. Chi'n cofio gwneud y gwin rhywbob na? Oedden ni'n da am gael y crafu farnish bant o'r sgyrting? Roedd Gwyn yn meddwl fydde'r hwyliau ddim yn para. Roedd y Mrs. Frathog yn dechrau codi'r wyneb. Diolch gyda fi! O, cerwch chi, dwi am fynd ar draws ar drip yr afon i Bingan. Wylach chi amser te? A dyma Gwyn yn ffindio ei hun yn mynd i fyny'r droselgasser ei ddysgu cyfrinach am wneud gwin da. Wel, am ddarlith diddorol, mae gwin coch yn cael ei wneud o'r grawnwyn cyfan, ond gyda gwin gwyn, mae croen y grawnwyn yn cael ei neilltuo yn gynnar yn y broses. Mae amrywiaeth y grawnwyn, tir y wynllan, hinsawdd yr ardal ac ati yn reoli ansawdd y gwin. Yn adeg y Rhufeinied, roedd y bardd Benanantius Fortunatus yn sôn am winoedd coch yr Almaen. Mae yna 135 o rawnwyn amrywiol yn cael ei meithrin yno. Her Crwmstaffen oedd yr arbenigwr, ac ar ôl y darlith yma, dyma Gwyn yn sigloi law ac addod dod nôl i sesiwn flasu gwinodd y rhain am 8 o'r gloch y nos. Aeth Gwyn i gael coffi ar y sgwar, a gwrando ar gôr meibion o'r iseldiroedd yn canu yn yr awyr agored. Wunderbar! Amser te, fe ath Gwyn i gwrdd â'r Mrs. ar y llong, a dyma fe'n gweud wrthi am y gwahoddiad. Cerwch chi, mae yna ddawnsio yn y lounge. Ydych chi ddim yn symudwr naturiol? O'n i'n medru dawnsio yn y nydd, yn y Winter Gardens, o'n nhw'n dod o bobman i weld tango fi. 8 o'r gloch, ac roedd Gwyn yn cerdded i fyny'r droselgasau unwaith eto yn ei siwt nefi blw a cap llongwr. Dyma roi cnoc ar ddrws y selar. A dyma Her Crwmstaffen yn ei gadael nhw mewn. Dim ond 4 ohoni yn y selar a photeli o winoedd ym mhob man. Mi ddechreuwn ni efo spat Burgunder. Dwedodd Her Crwmstaffen. Mae hwn yn ddyn bach digywilydd, yn ddelfrydol hefo cigoen a chaws eidred. A dyma fe'n dechrau allwys o'r botel i wydre pawb. Dyma Gwyn yn tybio mai locals oedd y lleill, a dyma fe'n cynnig llwng destun i clop. Y manager gorau yn y byd. Roedd hynny wedi plysio. Mae'n y dystill cop ar draws yr afon. Medde'r fenyw oedd yn eistedd wrth ymyl Gwyn. Diw castell dy. Ar ôl iddyn nhw orffen y botel win, dyma Her Crwmstaffen yn agor un arall. Dyma i chi ddyn gwerth chweil. Gwyn coch melys Carl Sitman wedi wneud o rawnwyn Dornfelda. Gyda beth ych chi'n yfed hwn? Efo chwiadad. Crispy duck? Medde Gwyn, a chynnig llwng destun i Franz Beckenbauer. Ac felly ethon nhw mlaen am oriau, mes oedd e wedi cynnig llwng destun i bob pêl-droediwr o'r Almaen oedd yn dod i'r gof. Dyma i chi ddyn rhagoro. Meddai Her Crwmstaffen yn estyn potel arall. Gwyn golidog a pwerus yn blasu o ffrwythau dion a sbeis. Gyda'r beth ych chi'n llygu hwn? Pasta. Y pasta mae'n bentrain. Medde Gwyn. Ond anwybyddu fe nath Her Crwmstaffen a cario mlaen i fynd trwy'r poteli.
Roedd hi'n tynnu am hanner nos, a doedd Gwyn ddim yn gallu gweld yn iawn, a doedd ei geg ddim yn gweithio. Erbyn hyn, oedd e'n teimlo fod e'n newydd o mas o surgery'r deintydd ar ôl cael injection. Rydewch crwmffast. Mae da fi Mrs. mewn bwnc eisiau syrfis. A dyma Gwyn yn trio codi. Ond oedd ei goesau fe ddim yn gweithio chwaith, ac ath e lawr fel sach o dyto. Nawr, doedd e ddim yn cofio llawer ar ôl hynny. Dim ond cof niwlog o gerdded lawr y drosselgasau rhwng crwmstaffen a'r fenyw oedd yn eisiau i fwysau gynt a chael ei drosglwyddo i foi security'r llong. Gyda cryn drafferth, mi ath y boi security a Gwyn i lawr y grisiau i gabin yng ngwaelod y llong. Ydych cerdyn security da chi? I ni gael ei sweipio fo i gadael chi mewn. Oedd e'n siarad yn dawel. Pam dyn ni'n Dyn ni ddim moyn deffro'ch Mrs. Medde'r dyn, a dyma fe'n tynnu sgidiau Gwyn a'r hoi nhw yn ei frichau. Dws da, Cered. Meddai Gwyn wrtho fe, fel oedd e'n cael ei gadael mewn. A dyma Gwyn yn gwneud bi-lain am y bync. Roedd na ole lleiad yn sgleinio drwy'r ffenest grwn, ac roedd Gwyn yn gweld siap y Mrs. yn ei bync, a chlywed hi'n chwyrnu'n braf. Fe gwmpodd Gwyn ar y matras, yn ei ddillad a'i gap a gobeithio cael cysgu. Ond, gwelodd y ffenest gron yn dechrau dod tuag ato. Hongian yn yr awyr, a mynd nôl eto. Drosodd a throsodd, nes oedd e'n swpsal, a dyma fe'n gwneud i ffordd yn sigledig i di bach yr on-sweet. A dyna ble ddath y Mrs. o hyd iddo, yn oriau cynnar y bore, yn cysgu ar ei bengliniau a'i ben ar set y tŷ bach a'r cap yn y pan. Fel mi ges i ddarlith. Fedrai ddim eich trystio chi i wneud dim byd. Fedrwch chi ddim mynd i flasu gwyn a chael gwydred bach fel bob un arall. Mae rhaid i chi fynd dros ben llestri. Diolch am sbwylio'r holidays. Gewch chi lanhau'r mesmach hynna. A dyma hi'n slamo drws y cabin, nes oedd Gwyn yn meddwl oedd ei ben yn mynd i hollti. Ond oedd na wath i ddod. Ar ôl glanhau'r tŷ bach a newid ei ddillad, dyma gnoc ar y drws. Mae yna ddilifri Harri Williams ar deck 3. Meddai Llais o'r ochr arall i'r drws. Ath Gwyn lan. Crwt o wynllan her crwmstaffen gyda 12 ces o win. 6 gwyn a 6 coch. Mae rhaid bod yna gymeriad, nes i ddim ordro rein. Wel, dych nhw a talu amdano nhw. Talu amdano nhw? Siwt! Mae'r crwt yn edrych ar y gwaith papur. Cerdyn credyd. Meddai'r crwt. A dyma fe'n rhoi'r invoice yn llaw Gwyn a bant fe. O rywle, dath y Mrs. ar y sîn gyda'r boi security. Dyma hi'n cymryd yr invoice o ddwylo Gwyn. Ac roedd Gwyn yn bendant bod ei hwyneb hi'n troi'n biws. 480 o euros? Y fi yn safio i gael bargen a chi'n taflu arian fel fysa ddim yn allan o ffasiwn. Dwi'n mynd i gymryd sisiwr na eich cerdyn. Ond nath i ddim. Wow, gewch chi ddim yfed eich alcohol eich hun ar y llong, policy, twel. Fydd rhaid i mi gadw'r casys o dwi'n yn yr office. Nawn ni ddilifro nhw'n ôl i'ch cabin ar noson ola'r fodeth. Aeth y Mrs. yn biws tywyllach. Am y dyddiau nesaf, nes i eistedd ar y dec gyda siachgyd achub amdanau, jes rhag ofn i'r Mrs. mwsio dros y rails. Dath yr hoel mas to, a twbodd y Mrs. fel oedd y fordaeth yn tynnu at y terfyn.
Oedd hi'n fysi yn tynnu digon o holiday snaps i sicrhau bydde digon i ddangos i ffrindiau pan bydden nhw'n cyrraedd gytre. Ar ddiwrnod olaf y fordaeth, aeth Gwynn a'r Misys i weld eglwys gadeiriol enfawr Colôn. Aethon nhw nôl ar fwrdd y llong ag i'r cabin i newid cyn mynd am swper. Os yn ola, byddwn ni gytre fori. A dyma Gwynn yn cofio am y cesis o win, a gweld cyfle swnio fel man o the world. Bydden nhw'n danfon y gwyn heno, falle gawn ni agor potel o spat bwrgyndr. Fydden nhw ddim yn delifro heno. Pam? Mae security wedi addo. Fydden nhw ddim yn delifro. A my mod i wedi gwerthu'ch cases chi i gwpl o wlad yr haf yng Nghaban 26. Chi wedi be? A gwneud profit deibedalith tuag at yr holidays nesaf. Ble mae'r arian? Yn saff. Fydden nhw'n yng nghyfri banc i y munud cyrraeddwn ni adre. O'n nghyfri banc i dath yr arian ar lle gynta? Ond yw bywyd yn greulon. Meddai, a rhoi ei braich ym mraich Gwynn. Awn ni fyny i swper?